An i man lo ngaingai i nizan kha fundraising an tuah, camp an ngei, zanṭim tiang rawl an chuang, cu bu in caan an i ten i hla an cong ṭhiamṭhiam i kan nu le kan pa le kan thei lo kar ah mi kan mino hna an re thei ngai. A caan ahcun hla an cawn caan ah aa zuam khomi nu le pa nih cun dang khawh lengmang an si ti zong kha vun chim ka duh i kan mino hna hi paṭam bu in hla an cawn caan zong tampi um i hla an cawnnak te ah pija maw vei tete maw a ti kho mi nih kan mino hna ca i zuam cio hna usih ti zong kha thazaang peknak vun chim ka duh i a si ahcun thawngṭha kan vun peh lai i atutan ah thawngṭha kaa timmi hi kan cawnmi Baibal kha fianternak te ah sermon tlawmpal te vun chim i tutan kan cawnmi nih hi tampi a kan bawm lai. Kan course zong kha mah nih cun kan vun dih khawh lai ti zumhnak ka ngei caah kan cawnmi he pehpar in cawnpiak si loin sermon tein zumtu caah biaceihnak, believer judgment timi hi zeitining dah si ti hi mah te cu atu caan ah hin kan cawn lai i kan tlangtar cu midang ca nun ti hi tu thla a dih cang lai i zeiruang ah dah biahmai bantuk chim ka duhmi cu zeiruang ah dah midang ca nun kan ti lengmang mi hi kan nun khawh lo ti ahcun zumtu kan ṭhan lo ruang ah a si. Zumtu kan ṭhan lo ruangah a si. Cu kan ṭhan lomi cu a ruang pakhat te khi pon ummi cu zei a si ti ahcun nifa zumtu hi kan nunnak ah kanmah le kanmah aa check lengmang ding kan si. Cucu phundang in kan chim ahcun Bible nih King James Version nih a hmanmi cu nanmah le nanmah ṭha tein i check u, kanmah le kanmah kha ṭha tein i dah cikcek u sih tiah Bible nih timi khi kanmah le kanmah kha bia i ceih hmasa u sih law cu tikah cun Pathian biaceihnak kha kan tong lai lo ti hi a chim duhmi a si. Cucaah cun zumtu nih fate kan nunnak ah kannih hi bia aa ceih peng ding kan si ruangah misual biaceihnak sualphawtnak kan i tel lonak a si. Cuticun nifa a nung ding kan nun a ṭhang ding kan si caah cu tikah kan um ahcun midang ca nunnak le Khrih ca nunnak hi a ngei kho ding a ṭhang ding kan sinak kha chim kan duhmi a si caah tutan ah hin kan cawnpiaknak he pehtlai in cuti cu sermon toi khawh chungin vun chim kan i zuam lai. Bible phunkhat te ah kan rel ṭin hna lai. Pakhatnak Korin kuat khatnak a ngan 11 a hme 31 in 2 tiang kha kan dihlak tein ṭhutbu tein rel ṭi tuah hna usih. Kanmah le kanmah kha ṭha tein i check hmasa ahcun Pathian biaceihnak kha kan tong lai lo. Sihmanhsehlaw biaceihnak kha kan tawn ahcun vawlei he sualphawt chih kan si nakhnga lo Bawipa nih a kan chimhhrinhmi a si. Cun pahnihnak ah Matthai 19 relnak 28 30 tiang kha kan vun rel ṭi rih lai. Jesuh nih cun biatak kan chimh. Chanthar chungah mi fapa hi ka bawi ṭhutdan cung i ka ṭhut tikah nanmah nih a ka zultu 12 hna zong hi Israel mi phun phun 12 kha an bia ceihpiak awkah bawi ṭhutdan cungah nan ṭhu ve lai. Cun keimah ruangah a inn siseh, a lo siseh, a u siseh, a nau siseh, a farle si hna seh, a pa siseh, a nu siseh, a fale si hna seh, a kaltakmi cu a let zakhat in a hmuh ṭhan lai i zungzal nunnak kha pek an si lai. Sihmanhsehlaw atu i hmasa bik a simi mi tampi hna hi hmanung bik an si lai i atu i hmanung bik a simi mi tampi hna hi hmasa bik an si lai, tiah a ti. Cathiang kan relmi a reltu vialte kan dihlak caah Bawipa nih a. a thar in thluachuahnak kan pek piak ko seh. Hihi Pathian bia kan vun rel tikah khan kanmah pumpak nih kan vun rel tikah kanmah le kanmah ṭha tein i check i dah hmasa zeitluk in dah a biapi. Zumtu zei ruangah dah sual phawt kan si lo i zei ruangah dah sual biaceih kan si lonak kha nihin kan nuncan hrimhrim ah hin kanmah tein nifate i dah i i check i bia aa ceih peng ding kan sinak kha hika Bible ah hin fiang tein a chim i cucaah a tang ah hin nihin ah kan i ceih hnga ding cu kan chim hnawhchanmi kan kal hlan ah hi believer threefold judgments an ti. Zumtu hi Pathian nih veithum bia a kan ceih lai. Cucu Bible ah fiang tein kan hmuh. Kan holh ṭhan lai. Zumtu hi biaceihnak veithum kan tong lai. Zei le zei pawl dah an si ti kha hika hmun ah hin Bible in kan vun zohṭi hna lai. Cucu a pakhatnak cu a luan ciami biaceihnak kan tawnmi. Pathian biaceihnak Pathian biaceihnak ka tong cang a timi a hngal lomi tampi um khawh a si. Cucaah cun zumtu biaceihnak hi zei le zei pawl dah an si ti hi Bible ning tein kan pem lo ahcun evangelist bantukin a phuang sawsawh au sawsawhmi si loin Pathian bia hi a dal a dal mah le a cheu ning tein theih khawh kha a biapi ngaingaimi a si caah ni pakhatnak ah zumtu nang le kei hi a luan ciami caan ah Pathian nih bia a kan ceih cang. A ruang nihin ah kei hi ka caah Bawipa Jesuh Khrih ka aiawh ah a thi a timi a zummi kan dihlak kan kut thler tuan hau sih. Ka aiawh ah Jesuh Khrih a thi. Amen. Kan kut chiah hna usih. A luan ciami he zumtu biaceihnak kan tawn cangmi he Jesuh Khrih nih kanmah biaceih ding caah kan inn hnga ding kha vailam ah a kan inn piakmi kha a vei khatnak nangmah le keimah Pathian nih bia a kan ceihnak si. Hallelujah. Cucaah cun nihin ah hin bia a luan ciami caan ah Pathian nih bia an ceih cang maw tiah theology bif question in hal hna selaw um um kan ti kho men. A ka ceih bal lo. Pathian biaceihnak ka tong lo nan ti kho men. Cucaah cun Bible in hika hin zeidah a luan ciami biaceihnak a si timi kha a pakhatnak kan hmuhmi cu Efesa ngan 53 a hme panga khan kan hmuhmi cu sihmanhsehlaw hma a in cu kan sual ruangah a si i tuknak a huahmi cu kan ṭhat lo ruangah a si i a inmi dantatnak in luatnak kan hmuh. Cun an tuknak vual in damnak kan hmuh. Teminnak a inmi cu Pathian nih a cungah dantat dan a tat tiah kan rak ruah. Sihmanhsehlaw kanmah nih kan rak in hnga ding dantatnak kha Jesuh nih kan inpiak a si tiah Efesa cauk 53 a hme panga ah khan fiang tein a chim. Cucaah cun nihin ah nang le kei Bawipa dawtnak kan theih, khamh kan fian kha pakhatnak cu ka aiawh ah Pathian dantatnak hi Khrih nih a ka in piak cang ti kan theihmi kha dantatnak Pathian Bawipa nih dantatnak a kan pek cangmi a si. Cucu ol cu kong kha thuk saupi in chim kan i tim lo caah zeidah past judgment, believer past judgment hi zeidah si? A luan ciami caan ah zumtu biaceihnak a si cang kan si cang mi hi zeidah si timi hi khamh aa thiangmi paohpaoh nih kan pem ve ding a si. Kan piantharnak kong lawnglawng chim u law Bawipa nih bia a ka ceih cangmi si. Khrih nih ka caah ka in piak ti hi kan theih ding kha a rak biapi ngaingai. Rom a ngan paruk a hme 23 ah kan hmuhmi cu Sualnak man cu thihnak a si. Sihmanhsehlaw Pathian laksawng cu zungzal nunnak a si i cu nunnak cu Bawipa Jesuh Khrih he aa pehtlaihmi nunnak a si a ti. Cu cu kan sual man biaceihnak cu kanmah aiawh in vailam ah Jesuh nih a kan inpiakmi kha a si i mirumpa le Lazarus tuanbia kan zoh tikah an thi veve. An thi veve i mirumpa cu hell ram a va phan. Hell ram a va phan i cuka ahcun tihal dangcar taktak in a um i ka pa Abraham zaangfahnak tein Lazarus Lazarus kha rak ka thlah piak law a kutdong te khan ti kha ka dang te hin rak ka thlak seh ti in tihal a tuar. Cu ve bantukin kan Bawipa Jesuh Khrih zong vailam cungah a intuarnak vialte a celh ti lo tikah ka ti a hal tiah vailam ah a chim. Cucu Pathian bia in a thuk ngaingaimi kan Bawipa Jesuh Khrih nih kan ca i vailam ah biaceihnak a in i kan caah hell a harnak biaceihnak sualman thihnak biaceihnak kan in hnga ding a kan in piakmi kha ka ti hal tiah a rak tinak kha hika hmun ah fiang tein kan hmuhmi a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cun Johan a ngan pathum ah kan hmuh bantukin 18 19 Jesuh nih Fapa a zummi paoh cu sual biaceihnak an ing lai lo. Sihmanhsehlaw a zum lomi cu sual phot an si ko cang ee. Nihin ah hin a zum lomi paohpaoh cu sual phawt an si cang i Khrih nih biaceihnak kan caah in piakmi kha an zum lo caah an ca si lo i ni dong ni ah silole zum lotu biaceih ni ah an tho ṭhan lai i sual phawt an si te lai ti kha hi te ah hin a tawifiannak in kan langhter khawhmi si selaw. Cu pinah hmailei biaceihnak kha tunai ah khan kan chim cang, saupi kan chim lai lo. Cucaah cun thawhṭhannak le biaceihnak hi aa tlai zungzal. Aa tlai zungzal caah hmailei zumtu nang le kei kan biaceihnak cu a donghnak i puan ṭhutdan rang i biaceihnak kha si loin thianglawr lio i zumtu hna biaceihnak kha a si i cute cu tampi saupi caan kan ngei lo caah kan kan chim ciami a si i kan vun fianter ti lai lo. Methai a ngan 19 a hme 30 ah kan hmuhmi cu a vun pehmi cu sihmanhsehlaw atu i a hmasa bik a simi hi a hmanung bik an si te lai tiah a ti. Kan cang thimmi kha ka vun lakmi a vun lakmi si. Cu caan ahcun mithiang lawr ah khan zumtu hna hi nupi ṭhitnak puai vawlei ah si loin van ah nupi ṭhitnak puai tuah a si lai i cu tikah cun Bema Seat of Christ, the Judgment of Christ timi Khrih nih zumtu hna biaceihnak kha a si lai i cu biaceihnak cu phundang kan chim ahcun maw puai kha si i zei ruangah dah hmasa bik kha hmanung bik a si lai i hmanung bik kha hmasa bik a si lai tiah a ti ti ahcun a hmasa bik cu thimmi thim taktakmi cu Judah miphun an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih a sunglawi tein mawhpuai a hmang hmasa ding mithiang in thiang lawr in cawi hmasa ding cu Gentile mi velngeihnak chan i ummi Khrihfabu hi kan si tinak kha hmasa kha hmanung hmanung kha hmasa ti zong kha hika Baibal ah hin fiang tein kan hmuh. Cucaah cun kan vun pe rih si ahcun cu he pehtlai in zeidah tahchunhnak ah Baibal cahlun ah kan hmuhmi cu Genesis a ngan 29 a hme 21 le 27 ah kan hmuhmi cu zeidah si ti ahcun Jacob nih a pu Laban sinah a va kal i a pu Laban a fanu kha a hal. A pu Laban nih cun a halmi Rachel kha a hammi, a duhmi Rachel a si. Cu tikah amah kha kum sarih tukhal law cu hnu ah kan pek lai a ti. Genesis a ngan 29 21 in nan rel ahcun a tuanbia fiang tein kan hmu i kan bia sau lai caah cucu saupi kan chim lai lo. Example ah vun zoh u law cu tikah cun kum sarih a khal i kha kan biakam ning tein kum sarih tling tein na kan rian cang. Cucaah cun atu cu na fanu ka pe cang tiah a ti i Bia Baibal chungah fiangte kan hmuhmi cu Jacob kha Jesuh Khrih dirhmun a si. Rachel cu Israel miphun dirhmun a si. Leah cu nihin velngeihnak chan i zumtu nangmah le keimah si lo le Khrihfabu dirhmun a si. Leah kha halmi a si lo, duhmi zong si lo, thimmi zong a rak si lo. Sihmanhsehlaw a pu nih a pu Laban nih mawpawi kha sunglawi taktak in a tuahpiak i kha ṭhitumnak kan kan pek cang lai, ṭhitumnak ka tuah lai a ti i mawpawi kha sunglawi tein a tuah i cun a thaizing ah a nupi caah a pekmi kha khua a dei i a zoh tikah Rachel a duhmi kha si loin Leah tu kha a rak si. Cucu hmasa bik kha hmanung bik a si. Hmanung bik kha hmasa bik a si timi langhternak a si. Cucu nihin ah Khrihfabu velngeihnak chan i Gentile miphun kan caah Bawipa velngeihnak a langhnak kha a si. Cu tikah zei ah mah tihin na ka tuah tiah Jacob nih a pu kha a hal tikah a pu nih a lehmi cu a si kun ahcun Rachel co ding ca hin kum sarih rak ka rianh ṭhan law tiah a ti. Cu kum sarih cu a sullam cu mawpui an tuah Leah caah mawpui an tuah kha thianglawr can a si. Cu hnu cun Judah miphun caah caan a pek rihmi rian ṭhan ding ahcun kum sarih rian ṭhan law cu hnu cun Rachel hi kan pek lai e tiah a ti. Cu tikah e a ti i a duh tukmi, a hammi, a thimmi a si ve caah kum sarih rian ve. Cu sullam cu thianglawr khawh in kum thongram pennak hi kum sarih a rau. Cucu hremnak kum sarih tiah kan timi a si. Kannih Gentile miphun Khrihfabu hi thimmi kan rak si lo. Duhmi zong kan rak si lo. Bawipa vel thawngin Judah miphun a thimmi hna hlanah a hmanung kha a hmasa ah Bawipa vel thawngin kan comi a rak si. Cute cu hmailei caan i zumtu biaceihnak kan timi kha judgment, believer judgment is not condemnation but examination. Zumtu nang le kei kan biaceihnak cu van i laksawng hmu ding ca i atu i examination tu kha si sual phawt caan a rak si lonak kha hika hmun ah hin vun langhter ta ka duhmi a si. Cucaah cun tunai i kan cawn ciami vialte millennialism le post millennialism pawl hna le Bible tlawmpal te aa kalhnak te kha tampi a um i cute cu vun fiannak ding caah khan Jacob te hna Isak nupi ṭhitnak te pawl khi nihin velngeihnak chan nih Jesuh Khrih nih khamnak a kan tuahpiakmi ca a hmanthlak lawngte tahchunhnak lawngte an rak si. Cu vialte lak in Bible theologian pawl nih zei hi dah hmailei zumtu biaceihnak a si, Jesuh Khrih rat ṭhannak a si timi hi an tuak lengmang tikah Bible hramthawk in a dongh tiangah pakhat hmanh kal lo tein Pathian nih a fimnak in Thiang Thlarau nih a bawmh hna i a phi an chuah khawhmi kha theology tiah kan timi doctrine a si. Cucaah cun Bible kan study tikah thawngṭha kan chim tikah a frame pi theology doctrine a um i cu frame cu ramri kan lonhnak kha lo kha cute cu a rak biapi ngai i Bible kan study tik zongah cute thei kha a biapi ngaingai mi a si ti kha vun tel chih ka duhmi a si. Kha atu i kan chim duh bikmi tu caan ah kan chim duh bikmi cu zeidah si ti ahcun zumtu hi atu caan ah hin kan nun lio ah hin biaceih mi kan si. Cu biaceih cu Pathian nih bia a kan ceihmi si loin kanmah le kanmah zumtu kan si caah nifatin te bia aa ceih ding hi kan si. Cucu a biapi taktakmi zumtu nun ah a rak biapi taktakmi si. Cute cu tu caan ah hin chim kan duh kan, kan duhmi a si. Paul David Wasser an timi hi tu caan i Biblical cawnpiak conservative ah hin an uar ngaimi pakhat a si. Evangelist zong a si, pastor zong a si, cun author catialtu theology kong catialtu zong a si. Anmah he pehtlai in John MacArthur nai i a thi a kan thi takmi pawl, cun John Dr. John Piper te pawl, cun Tony Evans te pawl mino nih cun carel mi tampi nan theih hna lai i cucu nihin ah Southern Baptist Conservative nih Biblical pawl nih an uar ngaimi hna cawnpiaktu an si. Amah Dr. David Wasser hi Southwestern Theology tu kan kan nau le kan fale an cawnnak forward ah a chuak vemi si. Ani hi Pathian mi hman ngaingaimi si. Amah nih hin bia chimmi te hi hitihin a si. A chimmi cu John 3:16 Bible Johan a ngan pathum 16 hi Gospel cauk pali a simi Matthai, Mark, Luke le John pathum lak ah hin amah pakhat te John nih hin a ṭialmi Bible verse a si ee a ti. Sihmanhsehlaw vawleicung mi zum Khrihfa a simi vialte nih an uar bikmi Bible golden verse tiah an timi cu hi John 3:16 hi a rak si. Asinain asinain a ti a vun pehmi cu gospel pali nih an pat pali ning tein tu le tu tein repeatedly in an chimmi cu repent repent nan change of mind nan lung i thleng u zumtu hna nan lung i thleng u tiah a timi hi a tam tuk nain ahohmanh nih a aupimi hi an tlawm bik e ahohmanh nih an uar bikmi favorite rak si lo e hihi khuaruahhar si zeicah tiah cun ti a hmuhnak cu zeicahtiah cun Khrihfa zumtu hi taksa kan si caah fari a duhmi kan tam tuk ee. Zumtu zong hi mu. Pathian nih laksawng free na kan pekmi Pathian nih vawlei a dawt tuk hringhran caah fapa ngeihchun te kha kan pek. Amah a zummi paohpaoh cu zungzal nunnak an hmu lai tiah free tein chimmi cu mi paohpaoh nih zumtu a ṭu he sit he kan uar dih caah cucu golden verse an ti ee. Asinain zumtu ṭhannak ding caah a rak biapi taktakmi gospel pali nih tu le tu tein an i nawl lengmang i an chimmi repent repentance zumtu hi kanmah le kanmah kan lung change of mind kan taksa sinak kan lungput kan thlen hmasa lo ahcun nun aa thleng kho lo. Nun aa thleng kho an thleng lo ahcun kan nun hi a ṭhang kho lo. Kan ṭhan lo ahcun zeitindah Khrih ca le midang caah cun kan nun khawh lai? Cucu a rak biapi taktakmi Baibal cawnpiaknak a rak si. Nihin zumtu tampi nih kan pem lo i kan rak ban khawh lomi a si caah kan tap peng. Kan lampi ah hin kan tap i free lawnglawng a zoh i free cawngianak um ahcun online ah zoh i a foodie ding lawng te zumtu kan tam caah a si ti hi hika hin Paul Washer nih a chimmi aupimi a si. Cucaah cun nihin ah cu kong cu atu caan ah hin a rak biapi taktakmi zumtu kan si ko kan ti nain zei ruangah dah kan i thleng kho lo ti biahalnak question mark a nganpi hi atu caan ah hin chim ka duhmi a si. Kan hnu zarh, oh, atu zarh, John nin hi ni ah khan President Donald Trump le Ukraine President kha Zelensky kha Imperial ah White House ah meeting an tuah. EU leader vialte an i tel dih, nan zoh dih mu, nan nan theih ciami. Cu lio ah mah hlan i veikhatnak Imperial White House ah an i ton lio ah khan JD Vance hi tu i Vice President nih hin Zelensky kha necktie lo sut lo piin White House ah a rat tikah amah kha a mawhchiat ṭhalo lak in a mawhchiat i Zelensky nih a phisinmi cu aw a si hi te hi keimah nih kaa ruah vemi cu kan ram Ukraine hi teinak le luatnak kan hmuh hlan vialte khoika paoh ka umnak ah ka kal zongah hi tete hin uniform te um ko ning ka ti caah aho president he kan i ton zongah EU he kan i ton zongah khoika ka kal zongah hin hite hin ka um i cucaah cun a si tiah a chim. Atutan an i ton ah khan sut le necktie te he a ra. Cu tikah JD Vance nih a hmasa bik ah na dress cu na naa tlak taktak e a vun ti. Cu lio ah President Donald Trump nih cun kei zong nih mah kha ka ruah ve mi si. I like you. Cun a vun pehmi cu zeitin zeitin a ti ti ahcun Donald Trump nih a timi cu khapa atu i an timi kha kan hnulei i an huatmi pa kha a si ko kha ti. Ukraine president nih Zelensky nih a timi cu I know. I remember him. A vun pehmi cu Zelensky nih JD Vance a timi cu zeitin a ti ti ahcun a si people are changed. Minung hi kan i thleng kho. Minung hi kan i thleng kho. Cucaah cun keimah zong tu hi nanmah nan duh ning in ka rak thleng. But mah belte nangmah kha kan hnulei na sut ning tein na ra naa thleng lo ee ati. Chim duhmi cu nihin ah hin bianabia ah ka lak duhmi si. Minung hi aa thleng dingah Bawipa nih sermi kan si. Cucaah cun a luan ciami nizan na konglam ruangah a caan ahcun minung kan minung sinak in kan i tah tawn. Nizan i san a tlai lomi te, a chambaumi te misual pa kha nihin ah Bawipa nih a thlen khawh. Kanmah nak cung zong a sang kho. Nizan i sifakmi te kha Bawipa nih cawi a duh ahcun nangmah lawn in keimah lawn in Bawipa nih a hman khawh i nangmah le keimah nih nihin ah kan bochanmi minung si kho. Cucaah cun nihin ah rami vialte hi BBC chungtel le nihin ah hika hmun ah rami vialte hi nihin na si can ning le nizan na si can ning ruangah na lungre thei hlah. Bawipa nih nang cu aa thleng ding ah an sermi si. Cucaah cun mah ta ning hin mi tangah kan um lengmang lai lo i mi hnu kan zulh dawi lengmang lai lo i misual dirhmun ah kan si zungzal lai lo. Minung hi nihin misual na si hmanh ah nihin zu tama na si zongah nihin hi biakinn a phan lomi na si zongah Bawipa he nan si ahcun Bawipa nih an thlen khawh. Hallelujah. Bawipa nih a kan thlen khawh timi kha hika hin thiang tein kan hmuhmi a si. Cucaah cun kan cang thimmi ah khan kan luh ahcun Korin kawl khatnak 11 31 ah nanmah le nanmah kha ṭha tein i dah hmasa u. King James sarual uk lehmi ah khan nan rel ahcun i check u ti mo. Kan Lai Baibal ah i dah hmasa u. Nanmah le nanmah kha ṭha tein i dah hmasa u law Pathian biaceihnak kha nan tong lai lo ee a ti. King James Mirang Bible nih a timi cu if we would judge ourselves we would not be judged. Kanmah le kanmah nifatin tein bia kan i ceih peng a si ahcun, a sullam cu kan i dah peng a si ahcun, a ṭha tein kan nun hi kan i check peng a si ahcun, Bawipa nih nihin zong a kan ceih lai lo i thaizing zong a kan ceih lai lo. Sihmanhsehlaw zumtu kan si ko buin Bawipa nih bia a kan ceih tiah dan a kan tat tiah kan ruah si si ahcun, khakha sual phawtnak si loin vawlei sual phawtmi sin ah sual phawt ti na sinak kha lo Bawipa chimhrinnak a si ti. Hallelujah. Cute cu kan pem awk a si. Cucaah cun nifa kan nunnak ah zei ruang ah dah zingka kan thawh cangka zong in nihin chun ni tla kan kar hlannak ding caah kanmah le kanmah nizan kong kan palhnak vialte kan i charge lo? Zei ruang ah dah kan i check lo? Cu ruangah cun dakaw kan tap i kan ṭhan khawh lo cu. Free in laksawng khamnak laksawng lawng maw kan i tlaih lai? Repent. Zumtu kan ca hin kham kan co hnu in nifate kan nunnak ah repent a haumi kan si. Cu repentnak nih cun change of mind a ra. Thinlung thlen a ra. Cu thinlung thlen nih cun kan nuncan kha ṭhanning puan a ra i cuticun kan hnu kan hmai kan i let i kan zia kan i ṭhin i Bawipa duhnak in a nawl ngaih kan i thawk i cu tikah zumtu kan nun hi a ṭhang. Bawipa min thangṭhat si ko seh. U le nau hna, nihin ni na sualnak, ka palnak, ka sualnak hi hika hin ka khawn peng i nikhat chung liangluang zeizat dah kan palh. Ṭhenkhat cu nikhat chungah kei ka palmi ka hngal lo e kan ti men lai. Bawipa mit ah nikhat ah tam tuk te kan sual hi. Cucu nikhat chungah Bawipa sinah repent tuah loin ni na tlakter a si ahcun, John Wesley nih ca ṭialmi cu cu bantuk mi cu constipation Christian an si a ti. A sullam cu constipation timi cu a wan a chohmi, a zumpi kal kho lomi, wan choh khi zeitluk in a har mu. Nihnih nithum zunpi a kal lo i aa khong ko si ahcun cu bantuk zumtu cu kan thlarau a dam ti maw? A dam ti lo. A donghnak ah aa khong aa khong ahcun kan puak lai i ka thi zong kan thi kho. Cucu Bawipa nih sual a kan phot si lo. Vawlei he sual phot ti kan sinak hnga lo dan a kan tat. Cucu zumtu biaceihnak si. Nifa na nunnak ah Pathian bia he kar hlan loin constipation Christian bantukin kan sualnak vialte zong biakinn zong kal duh lo, nifatin ti devotion zong ngei lo, Bawipa sinah sual ngaihchihnak zong hal lo, lungthlennak zong um loin kan nun ah kan palnak vialte aa khong aa khong i a donghnak kan nun a rocar a rocar a rocar i zeidah kan phan? A donghnak ah cun zumtu kan si caah Bawipa nih sual phot vawlei he sual phot tiah kan sian lo caah dan a kan tat. Cucu kanmah nih thimmi si. Cucaah cun nihin ni caan ah zumtu hi nifatin te kan nun lio ah bia aa ceih ding kan si. Bia aa ceih ding kan si hrimhrim ti kha hi hmun ah hin vun chim ka duh. Johan kuat khatnak pahnih pakhat ah kan hmuhmi cu hitin si. Ka fale hna, hi ca kan kuat hna. Hi ca kan kuatmi hna cu sualnak nan tuahnak hnga lo caah a si. Sihmanhsehlaw pakhatkhat nih sualnak nan tuah sual ahcun a ding i a dingmi Jesuh Khrih Pathian sin i bia a kan chimpiaktu kan ngei. Hallelujah. Zumtu kan van ṭhatnak cu cucu si. Zei ruangah dah vawlei mi he sual phawt kan si lo timi kha nan hna nih hi bia hin nan ngaih nan theih cangka khan nan fiang lai tiah ka zumh. Cucaah cun nang le kei mi vanṭha kan si. Cucaah cun Bawipa nih bia ceih kan duh lo. Cucaah nifa kan nunnak ah hin kanmah tein kan i dah i kan i check i bia aa ceih peng ding kan si. Hika hin sualnak kan tuah bi liangluang hngal loin lungdai tein kan um i cu kan sualnak cu thei lo kar ah aa khong lengmang tikah a wan a chomi Khrihfa kan si lawng si loin kha ka vun pe duhmi cu zumtu kan si ko si ahcun Bawipa nih free tein a kan pekmi thluachuah van luhnak vialte zong hi kanmah caah kan i khong peng i midang ca hman loin kanmah ca lawng ah kan i kan i khawn ahcun cucu cu zong cu constipation Christian wan a chohmi Khrihfabu kan si, Khrihfami kan si. A donghnak ah cucu a dam lomi thlarau lei ah a dam lomi zumtu kan si. Cucaah cun kan ṭhang kho lo. Cucaah cun midang ca zong ah nunnak kan i hmang kho lo. Khrih ca zong ah nunnak kan i hmang kho lo ti kha kan tlangtar he pehtlai in fianter ka duhmi a si. Cucaah Johan cakuat a ngan pakhat hme pariat pakua kan rel zungzalmi kannih nih kan sualnak kha sualnak kan ngei lo kan ti ahcun kanmah le kanmah kan i hlen a si. Nikhat chung zongah kan sualnak kan i theih lo kha kanmah le kanmah i hlen a si. I kan chungah biatak um lo. Kan chungah biatak um lo. Cucaah cun Khrihfa zumtu a tu kan si ruangah biatak a um lo ruangah maw repent kan ngei lo biahalnak. Silole biatak kan ngei ko nain constipation Christian a wan a chomi Khrihfa ka si caah maw nihin ah hin repent kan ngei lo. Cucu kan ṭhut hmun in question a hal hna usih ti kha vun chim ka duhmi si. Cucaah Bawipa nih hin sihmanhsehlaw Pathian sinah kan sualnak kha kan phuan ahcun a dingmi le zumh awk tlakmi a si caah a biakamnak let loin kan sualnak kha a kan ngaihthiam ko lai i kan palnak vialte a kan thianh piak ko lai i Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu bantuk ṭhat cu zei ruangah dah nihin ah misual kan si kan thei lo. Kham ka si cang kan ti nain kan tlamtlin lonak kan i hmu lo. Zei ruangah dah repent nifatin te kan tuah lo. A herh taktakmi nun ṭhan dawntu a si kha tu caan ah hin zumtu cu nun lio ah bia aa ceih peng ding kan si kha langhter ka duhmi a si. A donghnak ah vun chim ka duhmi cu Kan pawpi hi zei ruangah dah wancho Christian te he Paul Washer nih a tahchunh ti ahcun kan pawpi hi minung kan nunnak ah kan pum vialte ah hin rian a ṭuan bikmi a si. Cu kan pawpi nih rian a ṭuan tikah hin a ṭuan bikmi cu a hlun kha a thar in thlen, a hlun kha a thar in thlen. Cucu kan damnak ding ca Pathian nih rian a pekmi a si. Cu ve bantukin nifa zumtu kan nunnak ah hin kan ṭhannak hnga ding ca normal believer kan sinak hnga ding caah cun nifa a hlun kan sualnak kha hlawn in punghman tein a pawng kal i a thar kha dawnnak hnga ding caah repent Bawipa sinah nifatin te kan i thenh lengmang, bia kan i ceih lengmang a haunak kha a chimmi a si. Cucaah cun pum loin thlakhat hna, Bawipa thangṭhat loin a kum hna kan um khawh khi zoh u law zeitik hmanh ah Bawipa aa lawm lai maw? Bawipa aa lawm lai maw? Kanmah le kanmah zumtu ṭha tein kan i ceih i kan i check lawnglawng ah hin zumtu kan ṭhang lai i Bawipa kan cungah aa lawm lai ti kha tuzan tuchun caan i kan chim khawhmi si selaw cucu kan Bible cawnmi he pehtlai in mah kha fianter kan duh caah kan tlangtar he khan tu caan ah vun kawm in kan cawnmi si selaw hmaizarh lei hi caan kan ngei ti lo kho men. Kan hmailei tutan i kan cawnmi hmailei Khrihfa ca i hmailei kan tawn hnga ding cu hika hin kan ngol lai i hmaithla September thla cun a dang subject kha Samang le Sata bawi nih an kan tuahpi lai i cuticun Bible study zong kha kan vun ngeih te lai. Cucaah cun nihin ah kan tlangtar simi midang ca nun hi kan nun khawhnak hnga ding caah nifatin te kan nun hi repent a hau i kanmah le kanmah nifa bia aa ceih i Pathian sinah ngaihthiam a hal i cuticun kan sualnak a kan ngaihthiam i kan palnak vialte a kan thenpiak i zalong tein a ṭhang i a ngan a dammi zumtu kan si khawhnak hnga ding caah hin nihin kan theimi thawngṭha hi kan dihlak caah Bawipa nih a thar in. thluachuahnak kan pek piak ko seh.